Sanibonani molweni ndenamkela kweza siTV ngesixhosa. Ukungavani nokuhlala abafazi beMseleku bekhombana ngamehlo, especially uMacele noMayeni bekhomba uthobile ngeminwe kwenziwa nguMseleku. Siyakhumbula naye sithi uMseleku kuzoyiwe engcwabeni likaMasawule. Waye wababiza bonke abafazi ke baxelela ithi ongathanda ukuya angamkhapha. uMakhumalo waqala wachiphiza iinyembezi ethi yena ambale uzoya khona. Sazova ke kwidayari kaMakhumalo ukuba uMasawule lo wamazi uMakheyi eseyintombi, uthi nento eyayibavanisa kangako ke wahlala kaMasawule. Uqale nini ke ukujola noMseleku uMakhumalo? Kuyacaca wayemtya izithende kwayena uMasawule lowo. Umbuzo ke oba wayephi uMacele ngelo xesha, wayephi uMayeni ngelo xesha kwakungulo mntana owayedla izithende uMasawule, because ngelo xesha for sure wayesemncinci uthobile. And uthi uMasawule wayemazi njenge-girlfriend. So mhla beya emangcwabeni ke kwaya uMakhumalo noMangwabe. uMangwabe ke uthi naye uMasawule umazi ngothobile, ubhubhe besandokwazana. Ze nikhumbule kuba kukho uMayeni noMacele babephi, babengobani ngelo xesha likaMasawule. And uMacele mentioned into ethi uthobile waye ngoyena mntu wazi iintombi zikaMseleku, ngoba noMangwabe wayengena ngaye pha, ngoba noMangwabe uyatsho into yoba wamazi because ngelo xesha wayeseyintombi. Ngiyazibona ke isizathu soba uMakhumalo abe ngathi uyi-favorite kaMseleku, ngoba uunderstanda indlela wangena ngayo kwesaa sithembu. Nangoku soze umve uthobile exabane noMangwabe ngeposition. uMangwabe uyazazi wangena kanjani pha. Instead waxabana notata kaThobile ngenxa yabantwana, not uthobile. Bona boyi-two bane-understanding abayaziyo nje into yoba bona bangena kanjani. uMayeni noMacele bamnyamezele nje kuba sele ekhona uthobile, otherwise abamginyi, kodwa futhi abamva nje entlobo. Kuyaprethendwana, sesithi nje uMacele, sasicinga uMacele uyamthanda uthobile, but no, baphikisana ngenye igame bemxelela uba yena uyathanda, ucinga uba nguye yedwa umfazi pha. Ethi uMacele ke kuMayeni, hayi angancama uba ucinga into yoba nguye yedwa umakoti okhoyo apha. And ngelo xesha kwakuzoba khona umcimbi owawuzoba khona, and uthobile nguye wayehamba phambili. Yonke into yayisenziwa nguye pha, ngoba kwa umntu owayezopheka kwakunguye. So babekhalazela into yoba yena akaba-involve kwizinto ezenziwayo for lo mcimbi leyo. And kwi-diary session ke yakhe iceke uthobile wathi uhleli senza izinto kulaa mzi, kwa uMayeni wawakhelwa nguye umzi. Nangoku uMseleku afuna umfazi we-5, uthobile wayengenangxaki kuba kaloku uMseleku yonke into wayeyithetha wayethi uvikela lo mzi kaMakhumalo. Abanye abafazi babede beyilwa ke loo nto, belwela kwayena bethi ungavumi ke ngoku lena igame kudlalwe ngawo, because yonke into xa eyenza lo tata uhlele esithi ndivikela umzi kaMakhumalo. Bathi abanye uthini ngeminye imizi le nto ihleli kuthiwa nguwe, ungavumi ukuba into yokudlala kaMseleku. But uthobile yena wayethi ulethe tu ngaloo milo, ongekho nto ayithethayo. So otherwise ke kuye into yokungena kwabantu pha ayinamsebenzi. Unayo i-understanding because yena indlela wangena ngayo uyazazi uba wangena kanjani. So akakwazi ukumphikisa uMseleku athi awuzukwazi uthatha umfazi, awuzukwazi uthini. Into eyayimbethile nje kwinto yokuhlala komfazi kaMseleku kwakukuba nje wayefuna uthatha umntu wakaKhumalo. So uMacele uyabonakala nje uba umnyamezele nje kuba besenza ishow boyi-two leyo zomtshato. Otherwise, other than that, hayi abamva. Bahleli nje bethi abothula xa ingenanto yokuthetha. Loo nto ithethiwe nguMayeni kule episode edlulileyo, kanti noMacele wayekhe wayithetha loo nto. Loo nto ithetha ukuthi ungulo mntu ohlele efuna ucinga uba yonke into urayithi kuyo uyayithetha. Asazi ke, kodwa uMangwabe yena nakuleya imithingi yayithethwa ngento yomcimbi azange atshonele imdaka. Uyathula ababuke baxuthane bobathathu, kodwa umuntu ohlele khona kwinto ekuliwa kuyo noba ekuphikiswana kuyo nguThobile. uThobile unendlela ama-understanda ngayo uMseleku because of indlela angena ngayo. That's why ethatha yonke udoti lo. Njengoba abanye besithi abawuthatha udoti, yena uyawuthatha. Then u-understanda indlela angena ngayo. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta. Bye.